Номер 131. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Boże, zmiłuj się nad nami, pobłogosław ludzie łaski. Niechaj znowu oglądamy Twe oblicze pełne blasku. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Niech świat cały pozna wreszcie Ciebie, Panie, Twoje drogi. Niechaj przyjmą Twe zbawienie wszyscy ludzie i narody. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Niechaj radość zapanuje pośród ludów całej ziemi, żeś Ty, Panie, sprawiedliwy, rządzisz i kierujesz nimi. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Ziemia plony już wydała, Bóg nam dał błogosławieństwo. Niech rozbrzmiewa Jego chwała w każdym czasie, w każdym miejscu. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Boże, zmiłuj się nad nami, pobłogosław ludzie łaski. Niechaj znowu oglądamy Twe oblicze pełne blasku. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Sprawiedliwości ujrzy Twoje oblicze, nasycę się Twym widokiem, gdy ukażesz się i ukażesz Twoją chwałę. Podczas tej mszy świętej modlę się za Macieja. Proszę, aby zdrowi opiece Matki Bożej, za Iwana Wolfu, a Bożym błogosławieni dla Ducha Świętego i potrzebnych łaskach uprzygotowani do sakramentu służeństwa. Przeprosimy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy i zaniedbania, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tą najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu I Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Czego błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i Was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
przyjmij pokój ludziom dobrej woli. Chwaliły Cię, błogosławiły Cię, wielbiły Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, bólu nie ma, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzowy, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty ukazujesz błądzącym światło Twojej prawdy, aby mogli wrócić na drogę sprawiedliwości. Spraw niech ci, którzy uważają się za chrześcijan, odrzucą wszystko, co się sprzeciwia tej godności, a zabiegają o to, co jest z nią zgodne przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapełnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Oto Słowo Boże. Głowy niech będą dzięki. Na parzyznej ziemi ziarno wyda plony. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię, wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży rozbrany od wody, przygotowałeś im zboże. Na czystej ziemi ziarno wyda plony. I tak uprawiłeś ziemię, nawodniłeś jej gruzdy, wyrównałeś jej skiby. Spłukniłeś ją deszczami, pobłogosławiłeś wodą. Rozkołęciłeś swoimi dobrami. Gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaj. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane wesele. Łąki się stroją trzodami, doliny okrywają się zbożem.
apostoły do Rzymian. Bracia, sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzbudzamy, wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zabrały się koło niego tłumy, tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał ziarno, niektóre padły na drogę, lecz zleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsce skaliste, gdzie niewiele miały ziemi. Wnet powschodziły, bo gleba była niegłęboka. Lecz gdy słońce wyszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzeni. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie obujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno 100-krotne, drugie 60-krotne, a inne 30-krotne. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Braty i siostry, сьогоднішня я задав вам питання. Теперь на початок. Каждый себе откажет в сумлении. Про что было первое читание? А может другое? Чи ви ведаєте, пам'ятаєте? Про це сьогодні і була Євангелія. Докладно про те саме. Чому? От як ви слухаєте. Про слово, яке Бог кидає, сея, обфіта в нашому житті. Можемо його почути, а може і ні. На початок мы почули, что первое зерно упало на дорогу. Дорога? Кожен день ходим дорогой, кожен має свою дорогу. Хтось іде дорогою на працю, де вертається. Хтось іде у краму, как щось купить. Наших дорог шмат, які ми переходимо з дня на день. Ідучи по цю життєву дорогу, так само є зерня Божия. Бо Бог кидає у нас Словом Божим, насичає, але від нас залежить, чи ми його зауважимо, чи ні. Бо може в очей прилітають птушки, і його споживають, клюють різні справи нашого життя, зерно Боже, яке десь у нас росте. Хтось колись зробив такий експеримент, що після святої мши став перед костелом
І питав у кожного, хто виходив, про що було перше читання, або друге. Пробачте, когда сказать, 3/4 не это. Не слухали. Не боюсь у костей были, али про что Слово Божие. Ну, як всегда. І ось тут, як я стою, з такими, пробачте, ласка, з таким плугом буду пробовать вам разрыхлить эту землю, с боронами ее разровнять, как туда еще снова кинуть это зернышко, а может даст Бог ему взойдя в нашем сердце, и мы зразумеем, и наконец почуем это слово, кто має вуші, нехай слухає. Ми всі маємо вуші, і всі слухаємо щось. Сьогодні перше слово звучать з Євангелії так, що Пан Єсус вийшов і сів. Вийшов і сів. Про що думав? Про те, що і кожен святар, я думаю, перед неділею маю надію, що кожен виходить і сядає, так подумати, про що сказати в Слові Божому. Як это вытлумачить? Иисус так само пройшов і сів, роздумуючи. Коли як сидів, шмат народу сходилося. Та які ви сьогодні прийшли в святиню? Как послухати? Про що? Буде все без промовляти. Али послухать это одно, а не почуть это другая справа. Вельми важно в нашем житті. Как мы умели почуть, мы умеем слухать один одного дома. Вельми часто. Ми маємо свої думки, свої плани, коли хтось говорить щось не так, як би нам хотілося, ми замикаємо наші уші і не хочемо почути. Чуємо барву голоса, чуємо, що хтось щось говорить, а ці слова не приймаємо. Євангелія про наше життя не тільки в костелі, але так само і вдома, там, де ми зустрічаємося, что и какое слово мы принимаем, а какое мы откидаем от себя, это залежит вельми часто от нас, от нашего життя, в який спосіб ми хочемо на це поглядіти. Так ось, Ісус Христос вийшов і сів, роздумуючи про Боже Слово, роздумуючи про те, як людям продати те, чого вони ще не чули. А про що говорить Ісус Христос у своїм навчанні? Як не про небесное володарство, якого ми все покликали. Бо прийшов, щоб це обвестить, а потім, як це небесное володарство открыть на свою смерть із мертвых повстання для кожного з нас. І в який спосіб чоловіка навчити, як він хотів почути. Бо наука тут була другая, в Фарисеї, ученые Писания. Промовляли вельми мудро, были добрыми риториками, добрыми мовцами, добро обвещали Божие Слово тлумачення, але самі не розуміли. Ісус Христос сидів і роздумав, якби, може, на такий приклад порівняти, як когось переконати, хто слухає, наприклад, музику поп, попсу, або рок якийсь, таку хутку, ритмічну музику, а хтось захотів заурочитися, закохатися музикою класичної Моцарта, Баха, Бетховена, або кого-нибудь еще другого, как хтось захотел почути тогда пригожа мужицтвіння, не надишна може, якийсь скрипок, або віолончельник, і так далі, і так далі. Як його переконати этого человека? Ну, не так легко. Да, как хтось нам говорит, вы слухайте, ну да, раз, другие, ну не выходите. Не заходите, мой ритмика. В этой ритмике я чую, что живу. Когда едешь автомобилем и засыпаешь, включаешь хуткую музыку, ты навсегда едешь на несколько минут, может, 1 час, что ты здесь побудешься и будешь ехать еще свідомо за баранкою, за рулем автомобиля. А не коли включишь классику, минута 3 и ты еще лучше заснешь, чем при музыке ритмичной. І гэта так ёсць, Ісус Христос так само в який спосіб, в який спосіб переконати того, хто з'являється і слухає Бога, у такий спосіб Старого Завету та Нового, де Бог прийшов. І ми сьогодні так само приходимо. І перше читання нам говорить, каже Пан, подобно як дощ і сніг падає з неба і туди не вертається. Дощ і сніг. Это вельми легкое тлумачение, когда откроем оригинальный язык еврейский, там мы почуем на початок першого слова, як дощ заходить
як дощ зиходить, як ладно, да, бо це слово «ярад», воно означає «зиходить», можна сказати, спускається, як дощ спускається. Видите, до чого це слово говорить? До этого дождя дощ що дає землі? Уродливість. Дощ дає життя, зрашає, дощ заплодняє землю. Прихоже, це мова, яку тут говорить пророк Ісая. Як дощ заплодняє землю, дощ дає життя. Знаете, что это слово з'являється алегорією та звістування Найсвятішої Пані Марії. Як Дух Святий зійшов на Марію і заплоднив її. Так само і тут це слово вже, як дощ зиходить на землю, і туди вже більше не вертається. І так само Дух зиходить на кожного з нас, як нас заплоднить Божим Словом, як ви його захотіли зрозуміти. І затем уже це слово «сніг». І далі не тільки сніг, там видно, як сніг спадає. Так само уже це слово «ярад», тільки в другим контексті спадає. Видите, до чого цей сніг порівнюється? Відкриємо книгу Захода. І там почуємо, як відбувається, як народ говорить до Моисея, дай нам їсти. І Моисей йде, і там написано, що спала манна з неба, была подобная да, снегу. Доказано такие слова уже. Доказано такие слова. Тому пророк Исаия говорит про то, что дождь, який дає уродливость, і сніг, який дає їжу. Це є Слово Боже, яке воно говорить, як це Слово Боже, воно як сніг і дощ, яке хоче нас зрашити, як ми давай приносили плод этой земли, і так само, як ми їм насичаємося. Когда человек вельми голодный, припомните, может, имели такую ситуацию, зато не было, что съесть, и так мозг захотелось. Такий сам способ приходит слово. Чему? Вот только человек может по-справдому очистить свое ухо на Слово Божие. Тогда, когда переживает трагедию в житті. Бо коли все есть, ну так слухаем, да. А коли уже нам никто не может помочь, тогда мы отчиняем свое ухо. И это Слово Божие, якое мы чуем, і ми його по-справному чуємо. Ми його вміємо відчувати. Це приклад, як, наприклад, Августин, який був добрим риториком, добрим мовцем, який навчав проти Бога, агностиком, проти віри. В певному моменті сам прийшов і почув слово, яке говорив там один із проповідників християнства. І тоді, коли пережив трагедію в своєму житті, вот когда я почув это слово, сами слезы накатились мне на очи. И начал я плакать, начал я плакать, як дитя. Чому? Бо это человек, который почув перший раз Божье Слово. И под впливом этого Божьего Слова, наверное, всего, не имел выхода в своем жизни. А когда человек не имел выхода, он побег его сам в огород и знайшов Святое Писание, отчинил его. И прочитал не у пьянстве и у гулянстве, але у спокойі приходить Христос. І далі мені не треба було читати. Я зрозумів, це слово і їх прийняв. Я зрозумів, декілька слов. Один сказ, обратите на своей церкви, прочитав, я зрозумів. Бо я знайшов отказ на своє життя. Отказ. Це вельми важне слово, яке ми так само маємо почути. Маємо припомнить, что это слово оно сходится как дождь, снег, который хочет нас народить до життя, до благодарства небесного. А так само накормить в этой дороге, чтобы мы не сами идем, а есть с нами Христос. И Он кахает каждого из нас. Вот это Слово Божие, оно только про это говорит. Видите, что некоторые с раввинов, а в Старом Завете, тих, хто були визнавцями або прокладали Боже Слово, в цьому не вернулися, бо їм ніхто ніколи не сказав, що Бог їх кохає. І вони, коли перший раз почули, говорять, вот если перший раз почули, що хтось нам сказав, що Бог нас любить, то ми змінили своє життя. І Бог кожен раз нас любить. І про це Ісус Христос нам говорить.
I припоминає, і тому зерня упало на добрую землю и принесло плоды. Какая это добрая земля? Не тогда, когда нам помнится хорошо. Не тогда. Нет. Добрая земля это тогда, когда хтось у нас, життя у нас поорало хорошо. Но когда кинем зерня на такую неузгодную землю, ну, моя шансу жизни, але мало отсоток. Але когда она узгодная, когда она мягкая, тогда это зерня, и он принесет еще больше. Читание життя нас может так мощно поорать, как мы захотели открыть наше ухо, про что сегодняшние ламы и почуть. Чему? Я вам не сказал, не прочитал целой версии великой, только маленькую. Великая версия памяти Иисуса будет в том туманстве. И она будет намного дорожейшая. Чему Иисус Христос тумажит? Ну не может он так много говорит, потому что так мощно опитывал. Похоже, как человек зрозумел то, что Бог его кохает, что Бог кидает это резервные жмат в наше життя, на наших дорогах життя. Мимо того, что видно, что многие веков будет потоптаны, птушки появятся, и на нее зыйти, помянем, которые они сбудется в лучшей земле в нашем житии, что в том моменте оно возрасте и выдать плод обфиты, что принесет и так насытить и нас, и наше житие. Просим, как и мы в нашем житии умели принять Божье Слово, якое мы чуем, как мы наново хотели открывать наше ухо и почуть ухом сердца то, что Бог нас промовляет. Но только дякуючи этому, нам будет еще больше хотеться приходить в костел, нам будет еще больше хотеться молиться, здравиться и увечить, но мы разумеем, что Бог нас кохает больше, чем покохал своего одинородного Сына. Аминь. Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światły ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Pońcjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera ujawienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechu i oczekuję zgrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Słuchając każdej niedzieli Słowa Bożego, które przekazuje nam Kościół Święty w czytaniach liturgicznych i nauce, prosimy Pana, aby owocowało w naszym życiu, módlmy się za Ojca Świętego, najwyższego nauczyciela w Kościele, aby Jego nauka znalazła zawsze pełne zrozumienie i posłuch. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Za dziennikarzy i pisarzy, aby słowo ich nie było konklawem i chwastem, ale źródłem pożytecznym i ziarnem. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Za nasze rodziny, aby czytano w nich codziennie Słowo Pisma Świętego. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Za Macieja, prosząc łaski zdrowia i opieki Najświętszej Panny Maryi,
za Iwana i Olgę, prosząc Bożego błogosławieństwa, daru Ducha Świętego i potrzebnych władz w przygotowaniu się do sakramentalnego małżeństwa. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas tutaj obecnych, abyśmy z niedzielnego Słowa Bożego korzystali przez cały tydzień pracy. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Siewco i żniwarzu Boży, błogosław serca ludu Twego i spraw, by były glebą urodzajną i przynosiły obfity plon życia chrześcijańskiego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Numer 89. Składamy Ci, Ojcze, to coś Ty nam dał. Od pracy byś w ofierze przyjąć go chciał. Chleb i wino przynosimy na ołtarz tu. Nasze myśli, słowa, czyny, nasz trud i znój. Składamy Ci, Ojcze, to coś Ty nam dał. Od pracy byś w ofierze przyjąć go chciał. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wyjrzyj Boże na dary i błagającego Cię Kościoła i przemień je na pokarm duchowy dla Twoich wiernych, aby przyjmując go wzrastali w świętości przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim Górę serca znosimy je do Pana. dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Wolnego i sprawiedliwe. Zaprawdę godnego i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, Ty przez umiłowanego Syna swojego stworzyłeś człowieka i w swojej dobroci odrodziłeś go do nowego życia. Dlatego służą Tobie wszystkie stworzenia. Wysławiają Ciebie wszyscy odkupieni i jednym sercem błogosławią Ciebie Twoi święci. My także razem z wszystkimi aniołami głosimy Twoją chwałę, razem z radością wołają. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał
I rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia, Panie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie ofiarę życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, w której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Który płacisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
odprowadzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Numer 103. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Duchem całym wielbię Pana, Boga Zbawcę jedynego, bo w Nim samym odnajduję wszystko radość życia mego. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Wielbię Go chciałby z nieba, na swą sługę uniżona. By mnie oto wszyscy ludzie mogli zwać błogosławioną. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Sprawił we mnie wielkie dzieła, w swej dobroci niepojętej. On wszechmocny, On najbliższy, On sam jeden, zawsze święty. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Módlmy się. Osileni Twoimi darami prosimy Cię, Boże, aby przez uczestnictwo w tym sakramencie wzrastał w nas Jego zbawienny owoc przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Miałem 15 lipnia u sierot uzdrowić świętego Bonaventury, biskupa i doktora Kestiona, 16 pamiętnej Świętejszej Panny Maryi z Góry Karmelu. Następna niedziela inwestycyjna dla предназначена na budowę życia pierwszy радякую za Waszą odwiarność. 19 lipnia w następną niedzielę, после każdej świętej mszy,
Отбудется благословение транспортных сродков з нагоди успомину Святого Криштафа. Кожний день в нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса в Найсвятійшому сакраменті. Дякую за керування на будову, за спів оправу літургічну і за прибирання каплиці і тим, хто це журив. Помолімося за тих, хто на тим святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народжень дітей з добродієм, виротавців нашої парафії, а так само нових добродіїв будівництва санктуарії Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного особку опіці Матці Божої, так само за Матвія, Івана, Богу. Твою оборону отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что есть, что приходите, примите Божие благословение, нехай на вас наполнить соправдной радостью и с упокоем переживаем уже мать половину лета, так что треба радоваться с того, что еще нам застало. Пан с вами, И с духом твоим. Niech Pan błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Archanioł Michale, Wierzy nas u zmagani, будь нам обороною, супроть спокусы и пастырь злого духа, покорно просим, нехай я вознесшись Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас благодушнують по свете. Аминь. Номер 141. Maryjo, jak będziecie, podaj mi dłoń. Od złego mnie w tym świecie, od grzechu ma pokój.